Digo, siempre estamos igual ante muchos portales energéticos constantemente, pero Ajá. como vos decís, este es un portal 999. Ahí justo Marita nos pone la sumatoria ahí de lo que significa también. Y esto de conectar todo lo que pasa acá terrenalmente con, bueno, todo lo espiritual. Entonces se arma, digamos, como esta cuestión de poder unificar estos deseos, estas cosas que percibimos también. Y creo que va por el lado de cómo estamos decretando las cosas, porque justo estamos también con Mercurio retrógrado, tanto que se habla de este planeta que es como muy invasor, ¿no? En cuanto a Sí, energías. que cuando dicen Mercurio retrógrado, ¿qué No hagas pasará? ¿Qué nada. pasará? Contanos. No, en realidad, bueno, es ¿Qué como que pasa todo se cuando Mercurio está potencia. retrógrado? Básicamente se potencia y más la luna llena, o sea, es todo un combo en este momento justamente y en este mes hay que lograr, creo yo, esto de la estabilidad constantemente. Por eso digo que vienen estos cambios así de alguna manera desde lo planetario, que siempre está, ¿no? Pero bueno, es como un momento para ser más conscientes. Es un momento como clave con el 9 de que es el final de algo. ¿Y por qué? Porque en el tarot, si lo llevamos al tarot exclusivamente, una de las cartas, que es la del arcano mayor, es el ermitaño. Sí, Llega este fin contanos. de ciclo. O sea, este hombre que lo ven así como que, bueno, está muy introspectivo, nos invita a eso, a reflexionar, a ver, ¿qué es lo que me está pasando? ¿Qué es lo que quiero cambiar de ahora en más? Porque como estoy viniendo y no me siento bien, bueno, listo, a ver, ¿qué puedo hacer yo sin estar buscando en el afuera tantas explicaciones para Tal cual. poder avanzar? Porque si no, ¿qué pasa? Este ermitaño se va a quedar ahí clavado en la nieve y no va a avanzar. Y no va a Porque, ¿qué llegar al pasa? 10. No llega al 10, que es esta, es la rueda de la fortuna. Esta Ah, rueda que tiene tanta simbología, tiene acá los signos del zodíaco también que representa. eh, También pasa lo mismo con la rueda. Si nos quedamos, o sea, si puede que repitamos un ciclo. En cambio, si vamos para el otro lado, pueden cambiar las cosas. Puede tocar algo bueno, como acá tenemos al diablillo, como, claro, pero decir, depende de bueno, nosotros no la pasa rueda de la nada. fortuna o es totalmente aleatorio. ¿Podemos poner algo de nosotros? Sí, en muchas medidas, digamos que parte de nosotros esto, Ah, porque si nos quedamos esto de esperar la magia de arriba, de, ay, ayúdame, Dios o quien sea que a quien crean, eh, no va a pasar. Destino, porque el destino en realidad lo podemos manejar, tenemos este poder de poder cambiar lo que queramos, pero sucede que muchas veces esto, ¿no? Que decía del ermitaño, el ermitaño por ahí espera un poco de ayuda, pero tiene que estar solo. Y aunque parezca medio difícil este proceso, es importante tomar esta conciencia con respecto también a esta fecha, que este portal, bueno, nos empuja al cambio. Es ver qué estoy manifestando, qué estoy pensando y qué estoy haciendo con mi vida para que, bueno, esto se esté dando así, ¿no? O sea, cambios que vos decís, esto no me gusta, pero bueno, hay que aceptarlo también, es parte del proceso. Que también puede haber estos momentos en los que sintamos la energía bastante difícil, como pesada, como que no podemos justamente avanzar y puede haber muchos malos entendidos. Entonces, acá hay que tener mucho cuidado con cómo nos estamos comunicando con el otro, cómo le queremos hacer saber las cosas, pero no solamente en este periodo, creo que tiene que ser siempre. Pero bueno, son momentos para tomar una mayor conciencia. Lograr este equilibrio para llegar a este 10 que es el comienzo, y que bueno, que se renueve esa energía, porque si no queremos sentirnos así, bueno, es momento de hacer ese cambio. como todas las cosas tienen que tener su justo equilibrio, ¿no es cierto? Es verdad. Y mira, ahí están diciendo esto de que ahora somos 9. Mira, Sí, no es nada ahora somos casual. 9 personas. ¡Ah! Reflash.
Esto queda ahí para la Por foto, eso mira. te digo de algo. Ven, se viene de un proceso de que quizás no muchos están valorando lo que tienen. Cuidado con esto, ¿sí? Porque en este momento también surge el tema de la palabra, como recién yo dije el tema de cómo nos estamos comunicando con el otro. Bueno, esta reina de espadas es como bastante filosa en sus pensamientos, en lo que está diciendo, entonces ¿Es la que hay que corta? ver, corta con todo. Entonces, Oh, el consejo sería esto de empezar a celebrar, a comunicarnos con la gente que esté vibrando en la misma sintonía que nosotros, ¿no? Buscar gente que mm, por ahí nos entienda o que podamos compartir quizás este tipo de temas que no siempre por ahí todos se prenden o no lo comprenden del todo. Entonces, bueno, esto de empezar a celebrar y ver con quiénes nos estamos juntando. Hablando de vibraciones, hay vibraciones que son muy, muy bajas y tienen que ver con esto de las noticias. Muchas personas están todo el tiempo conectadas mirando el noticiero mucho tiempo. No digo que no hay que informarse porque si no estaría en contra también de mi profesión. Sí tener como esta conciencia de, a ver, ¿hasta qué punto voy a estar mirando un tema todo el día que se repite encima en todos los canales? Bueno, todo eso es de baja vibración. No vamos a ajá. conseguir despegar para nada en ese sentido. Entonces, hay gente que quiere estar hablando de esos temas, bueno, no sé, cambiarle la manera de hablarle de otra cosa, yo les recomendaría eso. No prenderme a, oh, viste lo que pasó con fulanito, y sí, y todos están ahí bajo, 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 y es espantoso dar esa enseñanza a gente que por ahí no está acostumbrada a elevar su mente a algo más, ¿no? Y creo que todas estas herramientas, como lo tuyo, que también los cuencos son hermosos, em, ayudan un montón y también como las cartas para orientarse y no estar tan pendientes de todo esto que nos lleva a estar quejándonos y Vale, entonces no claro, podemos sí. Aparte avanzar. de eso, Yo trabajo también con radiestesia, acá tengo en mi péndulo. ay, me encanta. Se abre como un campo. También tengo Laura Meter, que es para el tema de los A ver, chakras. mostrame Eh, acá. Mira, Las es hermoso. varillas. Bueno, se usa así, ¿eh? Es una varilla. Claro, también se usan las Ah, varillas. Esta forma parte de eso. Es para medir cómo está el aura y cada chakra. Bueno, acá estamos bastante cargados, se ve que en casa, así que ahí va a haber que limpiar. Eh, pero bueno, esto yo lo uso muchísimo para cuando me piden limpiezas energéticas a distancia, ya sea para la persona o para el ambiente. Se el puede espacio. hacer. Sí, sí, sí. Y con el ¿Se puede péndulo lo hacer a mismo. distancia? Eso es nuevo. Se puede tranquilamente. Sí, sí, sí. Que el mismo cuenco, la misma persona que lo Hmm, ejecuta, si la persona tiene un problema, el cuenco suena distinto. Por ejemplo, si tiene un hmm. problema emocional, suena distinto en el pecho. Si tiene un problema, no sé, con alguna, por ejemplo, con una figura masculina, el lado derecho suena distinto que el izquierdo. Mm. Si está muy estresada, me ha pasado que no puedo hacer sonar el cuenco, que le tengo que hacer, ¿viste? Ah, Una meditación guiada porque el cuenco no suena. No. creo que el tarot siempre te invita a ¿por qué no te estás queriendo vos? Sería la pregunta. ¿Qué está pasando? ¿Qué estamos buscando todo el tiempo? ¿Por qué fulanito no me busca? ¿Por qué no me llama? ¿Por qué? Y porque hay algo que tenés que cambiar vos. Pero bueno, yo por más que les diga, bueno, mira, tenés que trabajar en esto, pero va a volver y se insiste en eso. Entonces es como que, bueno, no hay mucho aprendizaje. Algunas personas lo comprenden bien porque, a ver, el tarot al que apunto yo es más bien evolutivo. ¿Sí? No quiere decir que no te doy la predicción, te puedo decir, te puede suceder tal cosa, pero bueno, como siempre decimos, podemos cambiar ese futuro inmediato. ¿Cómo nos
cómo nos afecta la tecnología, porque la tecnología es inmediatez, ¿no es cierto? Nos llega Sí, un WhatsApp y ya lo queremos responder. La información nos llueve información, pasa algo en el otro lado del mundo, ya la tenemos. Y eso se modifica nuestra, como señalas vos, Ale, necesita un proceso, ¿no es cierto? sí, Más pausado, completamente. Yo pero la creo, tecnología claro, nos acostumbró a que todo sea rápido. es que es así, es como vos decís, cuando alguien no contesta quizás un WhatsApp enseguida, la ansiedad que nos genera, y más si estamos empezando un vínculo afectivo, queremos que nos respondan ya, y si no nos sentimos en el fracaso absoluto de que algo hicimos mal encima, y no es así, no es que estás haciendo algo mal, es simplemente que hay que dar tiempo al tiempo, y esto me lo digo también a mí. Siempre que doy los consejos me lo tomo para mí. Maya, evolutivo Maya. Esos son Ay, sí, sellos. son re interesantes. Está muy bueno, sí. Y salió la Sí. Tierra y habla de la evolución. Mira, es tiempo de sincronizarse con las señales del universo y permitirte evolucionar, planificar un viaje de conexión con vos mismo y la Tierra va a traer sincronías. Esto de empezar a tomar conciencia, enraizar, conexión con lo natural, vivir el presente. O sea, más justo este mensaje para... Que, o eh, sea, nada es casualidad. Todo tiene una razón. Estén atentos y atentas a las señales. eso es lo que digo, ¿no? Como abrirnos un poco más a todas las oportunidades que tenemos, que son infinitas Exacto. y que y no culpemos tampoco a Mercurio, usemos la energía de Mercurio para decir, mira, yo puedo con esto. Para hacer la armonización sonora es muy fácil, es muy fácil. Ustedes se tienen que sentar muy relajados, con los dos pies sobre la tierra. Eso es simbólico y real. O sea, no con las manos, con los pies sobre la tierra para descargar, ¿sí? Las manos sobre la falda. Pueden cerrar los ojos. Nos dejamos llevar por los sonidos. A ese lugar que nos hace tan feliz. Empieza a sentir cómo tu cuerpo se empieza a desvanecer y empieza a formar parte de algo más grande. Empieza a ser parte de una energía superior. Somos uno. Toma conciencia de esta sensación de paz, de armonía, en la que todas tus células empiezan a brillar con una luz sanadora, que va recorriendo todo tu cuerpo. Inhalo, exhalo.
Inhalo, exhalo. Me conecto con la luz de la luna, blanca. Siento que me abraza, me acaricia y me prepara para esta nueva estación en que todo va a florecer. Van a florecer tus sueños, tus proyectos. Solo tenés que decidir hacerlo, atreverte a cambiar, a evolucionar. Te pido que repitas mentalmente conmigo el mantra OM 3 veces y percibas qué emociones surgen. Inhalamos profundo y cantamos. Inhalamos nuevamente profundo y cantamos. Última vez. Inhalamos y cantamos. Llevamos nuestras manos al corazón para conectarnos con nuestro propio ritmo. Percibí cómo late tranquilo y sereno. Y con esta sensación de paz. Bueno. Hermoso, hermoso como siempre, Claro, Elena. algo raro en ella. Quedamos como... Quedé... Necesitaba ese momentito de conexión, este silencio entre comillas, ¿no? Porque en verdad estamos escuchándonos lo que realmente queremos hacer. Entonces ese es el objetivo que teníamos con este vivo también, para ayudar a todos los que se conecten y también los que lo vean después. Sí, sí, recuerden que está grabada, así que si pueden escucharlo nuevamente. A vos, Jorge, por haber participado, nos pone gracias. Bueno, gracias a todos los que han participado y Gracias. seguramente estén atentos a nuestras redes porque esto se va a repetir, ¿no? En algún Obviamente. momento
podemos en algún Sí, otro portal cósmico o cuando me encanta. las energías nos reúnan. Bueno, Sí, Ani, sí. muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias por invitarme y bueno, ojalá que puedan conectarse con eso que ustedes quieren cambiar, acuérdense. Y si no, bueno, se comunican tanto con Blena como conmigo. Para lo que Sí, necesiten, acá estamos. las dos estamos en TikTok. Las dos estamos en TikTok, las dos estamos en Es verdad, Instagram. Que, en todos nos lados. pueden seguir, escribir, que con todo gusto les vamos a responder lo que, de corazón, ¿no? Por supuesto, como siempre. Gracias, Blena, y gracias Bueno, a todos. un beso. Chao, chao a Chau, todos. un Chao. beso. Pau, Pau, puedes llegar tarde. Bueno, acá se terminó. Bye, bye.